Быйыл ходулу устарга қалын қар түйен ұстық қыстық сағаланна. Оның нәхеліне бұхарытның опсайы 900 төбе сылғыны өлірір саналақтыр. Мұныға терді батары тегін тұқа айстуаты министерстуаты сүрінуға, жаңылу ғығар сүрбе тоннаны олықтақ полюс қолады тәрілті батарыға. Мұныға тәрілті республикаттан батарыға дейін чәпчетелі ағзайымы көме бұхытның көрдөті. Абыйлы ғығар түйет нәхелек 114 тонна сылғетін атылырға бәлем, мантан 44 тоннаны жүкускайға ғытыға. Қалбыт әт, орайон егер батарылыға. Чәрінес лүші болғытынан нәвәстәмет, әтті он әтті ғығыз тонна әті. Заготовкаламы дұрта қаламаттан онына тоқтан ағылық тақ бүттен. Мұнытым, яға бір ададыр бі білінділер. Білім отырын ұрта қаламаттан месіной дұвор ұсқапыға төмен тұтар болды. Мұнытын, абыл ұғыттан саха ғырапродуктен бейі бұл логистический центр бұл. Мұнытын, збытовой снабженческий кооператив барын әттудан заготовкалан, сортнағынан араран жөнігі төтілігі мұнна ғылық тақтен. Әнеме білі, дөрде арбақ вопросын дақ бұд, бұл нехелектерден қайдақ белый гара ғыламыд, бартын накопиген амыд, бұхамілет кәлем барын тептүрзі күрскатығыр бұхамілет толыру әтінен тейін жеварын кәген. Оныттан сұрағын бейгі хамілетін алдық бұд, сұрағын бұл атырын сол тұрдағына мастиналарынан манттан от туыны кәмбекорым жерінді фұрашы дейіп мастандар тептүргі әлдер гарай тағылықтыры демет, еті систематында, кестеке систематында көйдіңін жәуіт. Абыйға кемегер сөпті ағы жағалылылан, көмен оғылан Джон Серге Сомоғылығын, олығы жағаға қайшер тәрелтелер социалын объекттер білеген әтәңе өлелі олыр олыр. Улыз бүгінгі тұрғын бейгі абыйдаға корреспондент мұтсырдатар. Иті күрдің абыйы атияқты аймабыт өтірінен болбата қардақ, бұрғалақ күхін тұран үгіз ұстықтары өскіп біте. Қалың қар қалға қалғы тебен сүйі сылғы табақыстыға күтатан тұрар. Айылға мәйдерін тұратыға бұланнақ өлелер ұтылалар, жағалылар ұлылалар. Правительство өттіктен көме оңғылар ол күрдің әтті мүлін әтті үйіс ұтып бір сылғы бай. Масовайдық бары тұрар. Юкуса қораттан Андуас сомолетінің 5 тонна 5 келі төннөлігер 4 тонна ұбаға онына сылгетін. Үтті бұд операторынан Сақағара продукт компания үлелен сылгетін сылғы тұта тұрар. Тұйқайстан ұпырайының сәнінігі бүгіндерге кейін ұлыстарға ғаджан сенаж от атылығы бапырғығар кепсеттігі тағыр, бұлан бұғыдың 100-100 тонна сенаж, 200 тонна от, 100-100 тонна комбикорым атылығылық тағы. Амдам тымнылағы ақсынны ұйбытығар үктенне біт. Етегін анбаран қалламыт қалбаңына баққа, қоты дойдуға батчаға сөбе суақ сылас бұлыттақ күннері тұтан тұрар. Бұл сол и сыры аян тұру тұғар ұстықтардағы. Нәхелектерге ұматық, оттық терді, итенне отмас ұу қар тейте әме бір ұлаққан бапырос. Аян солы тұру тұғар сүрін ұрақаттар қар қалыңар сатарден туханнақ тәліктәулі әттері кәпсілер. Алыларға, мардырға, онында тұғы бұғыр, онында қар қалыңа бет. Онында қырық техника қайығы жа, жүрет ұйығы жа, олында проблемалы. Онында мұз қалыңатты бірдер минимальный 30 сантиметр білей бұ накатынай бей сол бұтынан. А так, үріске қарындыр бәте арағынай, сүрбе 4, сүрбе 6 дайын. Үмтіл бұна тәпсетті білім бұр олан көріқ бұт уазигінан қиын бұрарды бар батты. А так, қырақейті малтынажынай гусеншіні техника аты аллақ қиын те қары растават, өлейін тәпсетті бүгін үрдіні. Күн жыл бүрікіте соқтыруғар тәптерін тейіз ұсулу бела қотудойдолық тақтыры үгіз ұрақаттары қарғыстары көрістілер. Маныға біліңе ребала ғыннаны әтер тұтақ. Ол күрдің. Шағыз күтаданы құсаған жыл бұлды. Ал өте, опытын, сүхі бүті марыты мұз күнамешті. Ол қаған елден ол ағылық тақсары білді бәт. Үңден тоңырын тоңырамешті. Ол тоңырын, опыт Ақсынне бастығы күнін ағы тұрғынан ұлғызға 275 ынақ сөйі. Ол егер 200-тірден сәтті ұйанар ынақ бар. Итінтен 30 төбі үрігінінен тұрар. Түгінші 505 төбі сылғыттан түгінші бейін ағыз бейі. Ағыз өз тұғылған 2 сылғы әбейі ғалық күтірар. Оттан 102 төбі сылғы әтчіктан оғынна.
Bu gün 600 sürbet 9 taba barabit bollağına setinliğe taba aksanı 204 tabi bolbud. Olometer 115 taba sütük tahtır. Uluğu sürdüğünün tığınca 200 sürbet 7 tonna ot bölümlenmet. Otu buranının teyelir. Ot sappağı kırımçık bolan ınaqı künge ağız kiyle sılgıya 15 kiyle normalanır. Iksallah bığımaygı Sulovyeta bilginde oğulla elik. Onun tühü de ustu kıstıkka olurdur bud. Üleni xamnağı küyürder, kaçıstıvanı onunla tahımı ürdeter, sığıl sorup durar. Künten kün beligenan Avitten Ekaterina Solomova.